Sim lub ntawm koj ntag. Zoo siab yog Levi, zoo siab los txais peb txhua leej txhua tus rov qab tuaj pem hav Vajtswv hnub no. Es uas hnub no kuv coj peb kawm txog lub ntsiab lus tias yog vim li cas peb thiaj li tsim tsa muaj ib pawg ntseeg, lossis vim li cas peb thiaj tsim tsa peb muaj ib lub church no yog. Es ntau zaus lawm mas tej zaum yog leej twg nug koj hais tias yog vim li cas nej thiaj ua ib pawg ntseeg, lossis yog vim li cas nej thiaj ua ib lub church li ntawd, peb txhia mas tej zaum peb kuj twb tsis paub teb tias vim li cas peb ua ib pawg ntseeg li ntawd no. Peb txhia tej zaum peb kuj yuav paub teb los peb yuav muaj qhov answer rau qhov question tias yog vim li cas peb thiaj ua ib pawg ntseeg lossis peb tsim tsa muaj ib lub church li. Tiam sis yog koj yog ib tug uas muaj qhov answer rau qhov ntawd lawm no ces hnub no peb kawm ua ke seb koj thiab kuv peb puas xav tib yam na yog. Es kuv twb coj peb kawm yav tag los lawm, mas peb twb kawm ntau zaus txog lub ntsiab lus ntawm no lossis tej yam qab qhaib rau lub ntsiab lus ntawm no, tiam sis cia kuv coj peb kawm lub ntsiab lus no ntxiv. Yeej vim hnub no yog ib hnub peb yuav xaiv tsa lossis peb yuav muaj qhov meeting, qhov annual meeting, peb muaj election tom qab, no ces cia kuv muab lub ntsiab lus ntawm no rov qab coj los tham rau peb hais tias yog vim li cas koj thiab kuv peb ne thiaj tsim tsa kom peb muaj ib pawg ntseeg. Yog vim li cas koj thiab kuv peb thiaj li ua lub church zoo li ntawm no. Ua ntej peb kawm lub ntsiab lus no, kuv coj peb sawv daws koom siab peb thov Vajtswv ua ke. Vajtswv Huab Tais Ntuj, peb Leej Txiv tus nyob saum ntuj ceeb tsheej, tus Tswv uas koj raug, hnub no koj coj peb cov ntseeg rov qab tuaj sib txuas ua ke rau koj lub tuam tsev ntawm no. Vajtswv, peb yuav kawm koj txoj lus ua ke, thov koj coj peb thiab rhuav tshem tej kev nyuaj siab ntxhov rau peb, koj tawm tag cais tej kev nyuaj siab ntawd rau koj. Vajtswv, thaum peb mloog koj txoj lus, peb thiaj to taub, peb thiaj kawm tau zoo. Vajtswv, thov koj foom koob hmoov pub rau me nyuam tus kheej, me nyuam txhais koj txoj lus meej thiab tseeb rau peb, kom peb txawj nkag siab thiab to taub, es kom tej lus ntawm no tawg paj txi txiv rau peb lub neej xwb peb ua koj tsaug. Cov ntej ntawm no thov muab pib rau Vajtswv koj, peb thov los ntawm tus Tswv Yexus Khetos. Amees. Mas yog li ntawd yom, ua cas peb ho ua ib pawg ntseeg, lossis ua cas peb ho thiaj li ua ib lub church ua ke? Mas kuv twb coj peb kawm lub ntsiab lus no yav tag los lawm. Yog ua ntej peb kawm lub ntsiab lus no, peb paub tias lub church yog dab tsi. Ces yav tag los mas kuv ib txwm qhia rau koj thiab kuv peb tias peb lub church lossis ib pawg ntseeg no, kom peb txhob suav lub church zoo ib yam li lub temple. Mas peb muaj ib txhia, mas peb thiaj saib lub church lossis pawg ntseeg zoo li ib yam lub temple, zoo li cov uas no Buddhist temple no. Ces thaum cov neeg uas peb xav li ntawd no ces peb thiaj tias lub church yog qhov chaw uas thaum twg koj toob kas kev txom, koj muaj kev txom nyem nyob rau koj lub neej lom zem no ces koj mus tom cov hauj sam, ces koj mus hais cov hauj sam ntawd foom koob hmoov rau koj. Mas peb thiaj pom li tias nyob rau sab Thaib teb ntawd mas cov neeg mus rau tom cov hauj sam no yog mus thov kom lawv foom koob hmoov rau koj, mus thov kom lawv, koj niam txiv tsis muaj me tub me nyuam, koj mus thov kom pab kom koj muaj me tub me nyuam. Tej zaum yuav raug dab lossis raug lwm yam txom tsis txom los no ces yus mus thov cov hauj sam ntawd ntiab dab rau yus los yog. Tiam sis kuv ib txwm qhia rau koj thiab kuv peb, peb txhob saib pawg ntseeg lossis txhob saib lub church zoo ib yam li lub temple. Es kom hais tias thaum twg koj raug kev txom nyem los no ces koj mam mus ntsib lub church, koj mam mus ntsib pawg ntseeg xwb, li peb mus ntsib cov hauj sam ntawd kom lawv foom koob hmoov rau peb lossis lawv thov ntiab dab rau peb xwb. Kuv twb coj peb kawm ntxiv dhau yav tag los lawm tias peb txhob saib lub church zoo ib yam li lub koom haum xwb. Es koj lub koom haum lub non-profit lossis lub koom haum ntawd ces koj mus thov social service tod, lawv provide cov service tod mas koj mus muab cov service tod lossis koj mus txais yuav cov service tod xwb. Ces tej zaum lawv muaj program zoo hauv, tsis hais kev qhia ntawv rau hauv lossis job training los yog lwm yam hauv no ces koj mus ntsib, koj mus muab cov service tod xwb. Ces thaum peb mus muab service ntawd tag, peb mus txais cov service ntawd tag mas peb rov qab los, peb tsis zwm rau pawg ntseeg ntawd lossis peb tsis zwm rau lub koom haum. Ces peb tsuas toob kas cov service ntawd xwb, kom peb txhob ua li ntawd. Mas peb saib hauv Vajtswv txoj lus qhia meej rau peb ntawm qhov tom qab uas Mali nyeem ntawd, 2 Kauleethaus tshooj 6 nqe 16, kuv tsis muab nyeem rau peb, lossis nyob rau Efexaus tshooj 5 nqe 23 thiab Colossians tshooj 1 nqe 28, los mus rau ntawm phau ntawv Acts lossis Tub Txib tshooj 2 ntawm nqe 41 mus rau 42 thiab 46. Tiag tiag mas lub church mas zoo ib yam li tias yog lub church mas nws hais Vajtswv txoj lus qhia meej hais tias lub church zoo li Tswv Yexus lub cev, es Tswv Yexus yog lub taub hau. Dhau ntawd lawm no yog lub church yog ib qho uas cov, yog ib pawg ntseeg, ib co neeg uas ntseeg lawm es ua kev cai raus dej lawm tuaj sib txoos ua ke, tuaj pe hawm ua ke, tuaj noj mov ua ke, tuaj sib raug zoo ua ke. Ces peb muab saib ntawm no ces yog peb saib cov nqi Vaj Lug Kub no no ces peb pom tias ib lub church twg mas yog ib co neeg xwb, ib pawg neeg twg los sis ib co neeg uas sib txoos ua ke, tuaj pe hawm ua ke, tuaj noj mov ua ke, tuaj sib raug zoo ua ke, thiab tuaj ua hauj lwm ua ke. Ces hnub no kuv coj peb kawm hais tias yog vim li cas peb ho ua pawg ntseeg los sis peb ho ua lub church. Kuv hais tias peb ua pawg ntseeg los sis peb ua lub church muaj tsib yam. Yam thib ib ces yog qhov kuv hais tias Vajtswv txoj lus qhia tias lub church yog ib qho chaw kom peb teev kom muaj, peb teev kom muaj lub church ntawd rau ib qho chaw peb tuaj pe hawm Vajtswv ua ke los sis yog worship. Ces peb tuaj pe hawm ua ke, mas peb muaj ib txhia peb hais tias pais church mas boring, los sis pais church mas laj mus, ces yuav kom peb mus txhua txhua hnub Sunday mas peb laj mus church kawg nkaus, los sis peb mus church mas tsis lom zem rau peb, peb muaj ib txhia peb yuav complain. Tiam sis nej saib, peb zoo saib ntawm peb kev tuaj mus pe hawm Vajtswv ua ke los sis peb worship no mas muaj ob peb yam nyob rau hauv. Nej saib peb daim agenda ib yam. Ib, peb muaj qhov kev tias peb thov Vajtswv. Qhov thib ob tuaj lawm peb muaj kev hu nkauj. Qhov thib peb ntawm qhov peb tuaj worship ntawd yog muaj kev cob qhia, muaj qhov sermon, muaj qhov cob. Qhov kev peb thov Vajtswv mas peb cov ntseeg peb to taub tias thov Vajtswv ntawd yog qhov peb hais lus rau Vajtswv los sis peb nrog Vajtswv sib txuas lus ntag. Tab sis thaum peb thov Vajtswv ntawd lawm nej tib zoo saib mas nej pom, peb pib qhov kev thov Vajtswv mas peb hais li cas? Peb tias Vajtswv ua koj tsaug rau txhua yam koj pab rau peb lub neej. Qhov ntawd yuav ua rau koj thiab kuv yog peb tuaj pe hawm Vajtswv zuj zus thiab peb txawj peb thov Vajtswv no zuj zus yuav ua rau koj xyaum ua ib tug neeg txawj appreciate los sis txawj txaus siab rau txhua yam koj muaj nyob rau koj lub neej. Es koj yuav txaus siab qhov tias txhua yam nyob koj lub neej mas yog Vajtswv pub rau koj los sis thaum muaj lawm koj nws kuv ho muab ib qho khoom plig rau koj mas koj yuav ua ib tug neeg txawj appreciate los sis tus neeg txawj hais thank you rau lwm tus. Ces peb qhov kev pe hawm no thiaj tseem ceeb heev li los peb xyaum txog qhov peb muaj qhov prayer, qhov prayer rau koj yog ib tug txawj ua lwm tus tsaug. Dhau ntawd lawm peb qhov kev hu nkauj nyob hauv peb qhov kev pe hawm worship. Qhov kev hu nkauj no yog dab tsi? Kuv twb coj peb kawm ntau zaus los lawm hais tias peb cov lus yog ib cov lus muaj huab los sis cov lus yog ib cov lus uas muaj zog, muaj txoj sia, muaj sia. Es yog li ntawd peb hu nkauj los tib yam, hu nkauj mas nws muaj sia, nws muaj zog thiab nws xam maj influence tau koj qhov, koj lub neej los sis koj qhov feeling, koj txoj kev xav tib yam. Ces ntau zaus peb mus mloog cov nkauj, peb ib txhia hais tias cov nkauj ntiaj teb, ces hais txog koj tsis tau kuv, kuv tsis tau koj, koj ncaim kuv, kuv ncaim koj, koj nrauj kuv, kuv nrauj koj, li ub li no li. Mas peb mloog cov nkauj ntiaj teb ntawd ces koj tsis yog cov lus ntawd, cov nkauj ntawd twb yeej influence tau koj, muaj zog yuav hloov tau koj txoj kev xav koj lub neej tib yam. Ces koj peb mus mloog cov ntawd, kuv hais ntawd, peb mus mloog cov nkauj ntiaj teb ces ib tug thaum ces lawv hais txog kev sib ncaim sib nco sib ub li no, tseem muaj ib co ua li nej mloog hauv lawv tseem hais. Ib zaj nkauj ob peb xyoos tas los no tib neeg tham thoob qhov txhia qhov chaw thoob qab ntuj yog zaj hais, kuv xim tsis tau deev koj, kuv xim tsis tau nrog koj ua li ub li no. Ces yog li ntawd peb thiaj tias peb kev hu nkauj no mas peb tsis muaj cov nkauj hais txog tej yam tsis zoo. Peb cov nkauj no xam maj yuav hloov tau koj lub siab lub ntsws, xam maj yuav hloov pab tau koj. Tiam sis peb cov nkauj peb hu rau lub pawg ntseeg yog ib cov nkauj peb hais txog txoj kev zoo xwb, txoj kev sib hlub sib raug zoo, txoj kev ua neej dawb huv xwb, ces cov nkauj no thiaj yuav hloov koj lub neej. Yog li qhov kev pe hawm thiaj yog qhov kev tseem ceeb. Dhau ntawd lawm peb muaj kev qhuab qhia nyob rau qhov worship. Qhov kev qhuab qhia no yog tib yam cov lus xwb, faj kuj mus qhia yog qhia kom koj ua lub neej dawb huv, koj lub neej zoo, koj lub neej ncaj ncees rau lub ntiaj teb. Thaum peb tseem ua lub neej nyob kom peb ua ib tug neeg ncaj ncees, neeg dawb huv, neeg zoo rau lub ntiaj teb ntawm no, es kom thaum koj txoj sia tu lawm los koj muaj, koj tau txoj sia ntev dhau ntxiv. Peb saib lawm ces qhov worship yog ib qho tseem ceeb, es peb teeb kom muaj ib pawg ntseeg mas yog peb teeb kom peb muaj ib qho chaw worship los mus xyaum ib tug neeg ncaj ncees, xyaum ib tug neeg zoo, xyaum ib tug neeg txawj appreciate, txawj ua lub neej zoo. Dhau ntawd lawm, qhov thib ob peb teeb kom muaj lub church yog li, peb teeb kom muaj lub lub church no muaj lossis pawg ntseeg muaj yog peb muaj qhov fellowship. Ces qhov fellowship no mas yog qhov tseem ceeb kawg nkaus li thiab. Yog koj thiab kuv peb nyob nyob tom vaj tom tsev xwb los yeej ok, koj ntseeg koj tom tsev, kuv ntseeg kuv tom tsev xwb los tau, tab sis peb tsis muaj qhov sib raug zoo. Mas qhov fellowship no yog qhov tseem ceeb kawg nkaus li rau peb pawg ntseeg ib yam thiab. Ces peb thiaj li tab hais tias kom nej sawv daws tuaj, peb pe hawm Vajtswv ua ke, peb sib raug zoo ua ke, peb mus noj mov ua ke, peb ua dab tsi los peb ua ke, qhov ntawd yog qhov ua rau peb sib raug zoo. Tsis hais ntawm peb pawg ntseeg li, thaum koj los ua ib tug tswv cuab lawm los koj ib tug ntseeg lawm, peb tias koj thiab kuv peb yog ib tsev neeg. Nej saib koj thiab kuv thiab peb yog ib tsev neeg tiag, lossis thaum koj thiab koj tsev neeg no mas yog koj thiab koj cov muam koj cov kwv lossis koj niam koj txiv nej tsheej xyoo los nej tsis sib hu li lawm ces nej yeej tsis tau zoo li. Lossis nej yeej tsis tuaj koom noj mov ua ke, nej tsis koom ua dab tsi ua ke ces nej cia sib tsis tau zoo li, nej cia sib ntsug li. Koj pab kwv tij los tib yam, yog kwv tij hu koj mus noj mov ob peb zaug koj tsis mus ces koj cia li ntsug deb ntawm kwv zus li. Tib yam li ntawd peb thiaj li teeb kom muaj pawg ntseeg, kom peb muaj ib qho fellowship, kom peb tuaj sib txoos ua ke, peb sib raug zoo ua ke. Ces qhov fellowship yog muaj peb thiaj muaj. Qhov thib peb tuaj lawm mas yog qhov discipleship. Qhov discipleship no yog qhov kev puab cob qhia kom sawv daws txawj los ua thawj coj lossis ua thwj tim rau ntawm Vajtswv lossis Tswv Yexus. Mas peb txhia mas peb teeb lub church los peb yeej txaus siab, lossis peb teeb lub church mas peb teeb kom muaj cov neeg tuaj ntseeg Vajtswv. Ces yeej zoo siab, kuv hais rau nej, kuv txaus siab kawg yog tias yog peb muaj ib pawg ntseeg, peb cov neeg yog puv kub siab lug lossis peb cov neeg puv pho rau txoj kev ntseeg, ib co believers xwb mas kuv txaus siab kawg nkaus li. Tiam sis I will be more content, lossis txaus siab haj yam txaus siab ntxiv thiab yog thaum peb lub church puv pho rau ntawm cov disciples xwb. Ces koj saib Sunday school kuv cob qhia peb mas puag thaum chiv keeb los puag thaum pib los mas kuv yeej lub hom phiaj mas tsis yog cob qhia peb paub los mus ua ib co neeg ntseeg xwb, tsis yog cob qhia kom koj thiab kuv peb yog ib co believers xwb, tiam sis kuv xav cob qhia kom koj thiab kuv peb yog ib co disciples ntag. Ces kuv thiaj pib cob qhia li ntawd. Rau kuv xav tias li no, tsis xav kom peb ib co ntseeg xwb, tab sis peb muaj peev xwm kawm txog Vajtswv txoj lus zoo, paub txaus nkaus peb yog cov mus cob qhia li rau ntawm kuv thiab ntag. Imagine this, hais tias txhua txhua lub rooj sab laj es nyob HBNA, uas peb cov Baptist, txhua txhua lub rooj sab laj es peb cov zos Plas Ntias ntawd yog cov mus cob qhia xwb. Ces peb tsis yog cov believers xwb, tiam sis peb yog cov disciples, peb muaj peev xwm mus ua cov cob qhia cov workshop ntawd, yog peb pawg ntseeg no yog cov coob yog cov mus qhia, nej xav txaus siab tshaj plaws yog peb yog cov qhia cov workshop. Txog qhov twg los lawv hais tias ua pawg church nyob nram United Hmong Baptist Church no yog lawv yog cov tuaj cob qhia peb. Peb tsis yog cov believers xwb, tiam sis peb yog ib co disciples thaum lub sij hawm no. Ces from the very beginning kuv thiaj cob qhia qhov Sunday school kuv qhia peb mas kuv thiaj pib npaj tias peb tsis txhob ua ib co believers, peb paub tias txoj kev ntseeg yog dab tsi xwb, tab sis peb muaj peev xwm cob qhia rau lwm leej lwm tus. Peb yog ib co disciple rau Tswv Yexus, peb cob qhia rau lwm leej. Peb Women's Conference, cov niam tsev lub conference no, peb cov niam tsev hauv no yog cov mus lead cov workshop li ntag. Lawv muaj txiv tsev lub conference no, rooj sab laj los peb cov txiv tsev hauv no yog cov txiv tsev mus ua cov workshop li ntag. Mas niaj hnub nim no mas kuv tseem pom hais tias zoo li peb ua ib lub rooj sab laj loj loj li ntawd mas peb tseem zoo nkaus li cov organize lub conference no, lub rooj sab laj no yog lawv cia li appoint tib neeg xwb, lawv cia li hais cov neeg lawv paub xwb. Tiam sis tom ntej no mus mas kuv tseem xav tias kom peb txhob ua li ntawd. Tom ntej no mus mas lub zeem muag mas tsuas yog qhov tias leej twg los mus ua thawj niam tsev, thawj txiv tsev pem mas yuav ua cov rooj sab laj no mas nws set up ib qho committee es kom cov neeg xa cov proposal tuaj. Ib yam li tias kuv yuav mus present, es kuv yuav mus ua ib qho workshop mas kuv xa proposal lub tswv yim tias kuv yuav tuaj qhia txog yam no na. Ces qhov committee ntawd yuav tsum yog cov sign tias yes, peb pom zoo hais tias tus neeg no tuaj qhia peb txog qhov no ntag. Es peb ua li no lawm no mas peb thiaj paub, peb thiaj tau cov tswv yim qhov txhia qhov chaw thiab tus neeg muaj laj lim tswv yim li cas los thiaj tuaj piav tau rau peb, peb cia li mus hais tias hnub no kuv paub kev txawj tooj pov ces kev txawj tooj pov koj tuaj mus qhia xwb. Yog peb ua li no ces peb tsis tau cov tswv yim zoo tshaj plaws. Tiam sis lub ntsiab lus kuv qhia rau peb yog qhov tias peb qhov Sunday school lossis peb qhov discipleship ntawd peb teeb tseg, teeb cob kom peb yog disciple ntag. Es peb muaj peev xwm mus cob qhia cov niam tsev cov txiv tsev, peb muaj peev xwm mus cob qhia lwm cov xib fwb ib yam li ntag. Ces peb txhob yog ib co ntseeg xwb, tiam sis peb yog cov disciple. Ces peb teeb lub church los mas qhov purpose thib peb, lub hom phiaj thib peb yog peb teeb kom peb muaj ib qhov chaw tuaj mus muaj discipleship, train peb cov neeg los mus ua cov thwj tim lossis mus ua cov disciple rau Tswv Yexus. Qhov thib plaub yog qhov ministry. Lub hom phiaj thib plaub peb teeb kom muaj pawg ntseeg mas yog peb xav teeb kom peb muaj ministry. Ces lo lus ministry no mas muaj hais tias service lossis community service. Ces yog li cas peb thiaj ua qhov community service lossis ministry? Nej saib, peb muaj ntau pawg ntseeg, mas peb thiaj mus hais tias peb mus cawm lawv lwm tus thiab peb mus cob qhia lawv, peb mus coj lawv, peb save lawv tus ntsuj plig xwb no, cawm lawv tus ntsuj plig xwb. Tiam sis hnub no kuv hais rau koj thiab kuv hais rau peb hais tias, yog peb focus rau sab ntsuj plig hais tias tom qab lawv tuag kom lawv tau lawv tus ntsuj plig thiab lawv tus ntsuj plig tau txoj sia ntev dhawv mus ib txhis xwb, tab sis lub neej no ne, peb ntau zaus peb cia li tsis nco qab hais txog lub neej no. Ntau zaus peb tsis nco qab txog hais tias tshuav lub cev ntawm no na, mas peb qhov ministry yog qhov tias qhia koj thiab kuv peb paub hais tias yeej tseem ceeb kawg peb save lwm leej lwm tus tus ntsuj plig tiag, thiab peb npaj rau thaum peb tsis muaj txoj sia nyob lawm ces peb txoj sia tu lawm kom peb tau txoj sia ntev dhawv mus ib txhis. Tab sis thaum peb tseem ua lub neej nyob no mas tshuav cev nqaij daim tawv ntawm no, peb cia peb save cev nqaij daim tawv no kom txhob raug mob raug nkeeg, peb save cev nqaij daim tawv no kom txhob tshaib txhob qis. Lwm leej lwm tus txom nyem, lwm leej lwm tus pluag lossis muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv rau sab cev nqaij daim tawv lub neej tam sim no, yog peb pab lawv tam sim no ntag. Ces qhov ministry tseem yog peev rau qhov ntawd. Es thaum Tswv Yexus ua neej nyob mas Tswv Yexus, nej paub Tswv Yexus qhov ministry mas Tswv Yexus tsis yog los mus cob qhia es cawm lwm leej lwm tus txoj sia lossis lawv tus ntsuj plig kom tom qab lawv tuag lawm lawv tus ntsuj plig tau txoj sia ntev dhawv mus ib txhis xwb. Tiam sis Tswv Yexus qhov ministry mas yog rau lub neej tam sim no ntag. Es nej twb pom Tswv Yexus pais pab cov neeg txom nyem, cov neeg pluag, cov neeg txom nyem. Tus neeg muaj mob muaj nkeeg los Tswv Yexus mus pab. Cov neeg txom nyem tsis tau noj tsis tau haus, tsis tshaib nqhis los mas Tswv Yexus mus pab cov neeg ntawd ntag. Tseem mus tsa cov neeg twb sawv twb tuag los sawv rov qab los ntag. Ces peb qhov ministry yog qhov pab, qhov remind koj thiab kuv peb hais tias tseem ceeb kawg li thaum peb mus qhia Vajtswv txoj lus mas peb qhia hais tias peb yuav qhia kom lawv paub Vajtswv txoj lus es kom lawv tau txoj sia ntev dhawv mus ib txhis ntag. Peb save lawv tus soul no mas yog, tiam sis tseem ceeb kawg li lawm mas peb tau npaj qhov save lawv lub cev thiab rau lub neej. Doctor Martin Luther King mas nws hais li no, Doctor King nws hais ib los li no, kuv muab nyem ua li cas mas txhais tus Hmoob rau peb. Doctor King nws hais li no tias, any religion that professes to be concerned about the souls of man and is not concerned about the slums that damn them, the economic conditions that strangle them, and the social conditions that cripple them, it's a spiritually moribund religion awaiting burial. Nws tias ib txoj kev ntseeg twg es yog piav txog lossis concern txog qhov pem cawm lawv tib neeg lossis tus ntsuj plig xwb, tiam sis ho tsis concern txog tej nyuag condition nyob hauv lub ntiaj teb ntawm no es pib cov nyom lub neej lossis ua rau lawv txom nyem rau hauv lub neej no no ces qhov kev ntseeg ntawd yog ib qhov kev ntseeg uas tsis muaj txoj sia lawm, lossis twb yuav tuag es tos ntsoov qhov coj mus faus, coj mus faus rau tom qhov ntxa xwb. Ces yog peb txoj kev ntseeg ib yam peb ua ministry yog kom peb paub hais tias peb ua ministry no mas qhia rau koj thiab kuv peb tias peb kev cob qhia peb coj tib neeg los ntseeg Vajtswv lawm mas tsis yog peb yuav cawm lawv kom lawv txoj sia ntev dhawv mus ib txhis lossis lawv tus ntsuj plig xwb, tiam sis peb cawm lawv cev nqaij daim tawv thiab lawv lub neej. Peb npaj lawv lub neej tam sim no kom lawv lub neej zoo rau tam sim no thiab. Es muaj ib qho connection between koj lub neej tam sim no thiab koj lub neej tom qab koj tsis muaj txoj sia ntawd. Es yog peb lub neej tam sim no peb lub neej txom nyem, lub neej nyuaj siab ntxhov plawv, lub neej nrog kua muag tas li xwb es koj puas yuav tau txoj sia ntev dhawv mus ib txhis tom qab? Mas peb yuav tsum npaj kom peb cov neeg ua lub neej zoo, lub neej ncaj ncees, lub neej vam meej rau tiam no lawm no mas lawv lub neej tom qab ntawd lawv thiaj tau txoj sia ntev dhawv mus ib txhis. Ces peb tsis ua ob yam. Qhov thib ob tuaj lawm mas yog qhov ib qho ntxiv ntawm qhov peb ua ministry, qhia nej rau peb li no. Qhov ministry, peb pib ua ministry yog qhov ministry ntawd no qhia kom koj txawj hlub lwm leej lwm tus no na. Koj txawj hlub lwm leej lwm tus. Tswv Yexus yeej ib txwm hais rau koj thiab rau kuv peb lawm. Mas Tswv Yexus tias koj cia li hlub koj cov neighbors, koj hlub koj niam leej tub. Ces qhov ministry ntawd yog qhov qhia rau koj thiab kuv peb kom peb txawj hlub lwm leej lwm tus. Mas peb muaj ib co neeg mas koj thiab kuv peb paub hais tias yeej muaj ib co neeg mas yeej zoo nkaus li yeej nyob ua lub neej yom, tsis txawj hlub lwm leej lwm tus, tsis txawj txhawj xeeb txog lwm leej lwm tus li. Tej zaum koj mus khwv tau nyiaj tau txiaj los koj yeej tsuas siv pub rau koj tsev neeg xwb, thiab koj siv pub rau koj tus kheej xwb. Lossis koj muaj dab tsi los koj tsis kam share rau lwm leej lwm tus, koj pub tsis tau rau lwm leej lwm tus li. Mas peb muaj ib co neeg zoo li ntawd thiab. Peb muaj ib co neeg zoo li cov neeg nyob rau lub ntiaj teb no mas zoo nkaus li nws nyob nws ib leeg xwb es nws tsis paub tias muaj lwm leej lwm tus. Tiam sis kuv qhia nej hais tias hnub no peb tuaj hauv no mas yog nej ua tib zoo xav lawm mas nej tsis yog nyob alone, nej tsis yog nyob isolated. Qhov koj yuav tuaj rau hauv lub church no tau hnub no xwb mas koj twb yeej muaj connection txog nrog no lub ntiaj teb no thoob plaws li mas yog muaj hais. Tag kis no sawv ntxov, thaum tag kis no sawv ntxov xwb mas koj sawv los mas koj ntxuav muag, lossis koj txhuam hniav tag kis no xav, mas koj saib tej zaum koj cov toothpaste no twb tsis yog tsim nyob hauv no xwb. Kuv saib ntawm cov Colgate toothpaste koj siv na, mas lawv tsis yog tsim nyob teb chaws Amelikas no xwb, lawv tsim nyob puag Brazil, nyob puag India, nyob puag nim no Suav teb qhov txhia qhov chaw. Ces yog li ntawd koj qhov connection no koj twb tsis yog isolated, koj nyob tsis tau ib leeg, koj qhov connection ntawd twb yog thoob plaws qab ntuj li lawm. Tus toothbrush, tus txhuam hniav koj muaj ntawd mas tej zaum twb tsis yog tsim nyob teb chaws Amelikas no, tsim puag Suav teb, puag Thaib teb, puag India teb lossis lwm lub teb chaws thiab. Ces koj siv tus txhuam hniav no koj twb connect, koj depend rau lwm lub teb chaws lwm haiv neeg tib si. Cov xab npum, cov soap, cov xab npum da dej los ib yam, lub soap koj siv, lub xab npum koj siv los ib yam, cov niag tshuaj hairspray los ib yam, mas tej zaum peb ib txhia tsav tsheb tuaj ntawm no los ib yam. Koj saib cov lub tsheb uas koj tsav tuaj ntawm no tej zaum yog Honda, los yog Toyota los yog li cas. Cov tsheb ntawd mas nws nyob nws puag qhov txhia qhov chaw, lawv tsim qhov chaw thiab koj twb muaj qhov connection rau lwm lub teb chaws cov neeg nyob qhov txhia qhov chaw. Mas koj yuav tau tau paub tias peb exist, peb tshwm sim tsis tau in isolation. Peb yeej interdependent tiag, peb yeej muaj qhov connection lossis cuam tshuam nrog thoob plaws lub qab ntuj no li na. Ho peb nyob lub tuam tsev ntawm no, lub church, cov materials uas lawv siv rau lub church ntawm no mas tej zaum twb yog los qhov txhia qhov chaw tuaj thoob qab ntuj no tuaj thiab. Ces yog li ntawd peb depend, peb lub neej mas tshwm sim tsis tau in isolation, peb lub neej tshwm sim tsis tau alone xwb, peb yeej muaj qhov connection thoob plaws rau lwm leej lwm tus. Ces qhov ministry yog qhov qhia rau koj thiab rau kuv peb tias ib, peb tshwm sim tsis tau, peb koj thiab kuv xwb, peb tshwm sim tsis tau in isolation, peb tshwm sim tsis tau in alone xwb, tiam sis peb ua neej nyob no mas peb twb yeej yuav tsum muaj connection thoob plaws rau lwm leej lwm tus. Mas qhov ministry yog qhov yuav qhia koj thiab kuv peb, peb tsim nyog, yog li ntawd peb tsim nyog hlub lwm leej lwm tus. Peb ua ministry, peb pab rau lwm leej lwm tus ces yuav coj rau koj thiab rau kuv peb kom peb txawj hlub lwm leej lwm tus. Yog hnub no yog koj cov me tub me nyuam, peb tuaj nyob rau teb chaws no, peb cov me tub me nyuam, lawv nyob lub neej txawv peb cov ua niam txiv. Peb cov nyob sab, peb cov ib txwm paub paub Hmoob mas Hmoob hais li no, hais tias koj txhob khes txog koj tus kheej xwb, koj tsum qhia txog koj niam thiab koj txiv, koj cov kwv tij cov neej tsa huv tib si os. Tiam sis peb tuaj nyob rau teb chaws Amelikas no, Amelikas hais li cas, individualism. Koj tsuas khes txog koj tus kheej xwb, koj tsis tas khes txog lwm leej lwm tus na. Ces peb cov me nyuam loj hlob rau lub neej rau no, ces niaj hnub nim no peb cov me nyuam twb tsis txawj hlub lwm leej lwm tus li lawm na. Peb cov me nyuam twb tsis hlub lwm leej lwm tus li lawm, tsis hais tej kwv tij tom tej thiab neej tsa tom tej lawv tsis paub hlub txog. Hnub no coj sawv daws me tub me nyuam tuaj church, tuaj nrog peb ua ministry, kom cov me nyuam txawj paub txog qhov ministry no yuav qhia rau lawv txawj hlub lwm tus. Es thiaj tsis loj hlob li kuv hais ntawd, tsis hais tom sab nraud peb txhia ib co ntseeg hauv no los ib yam, peb twb tsis txawj hlub lwm leej lwm tus, peb twb tsis txawj pub ib qho khoom rau lwm leej lwm tus. Peb khwv tau nyiaj tau txiaj mas tag nrho peb tsuas siv tau rau peb tsev neeg thiab kuv poj niam thiab me nyuam xwb, tiam sis peb tsis kam tso nyiaj rau hauv church, peb tsis kam pub peb qhov nyiaj no faib rau lwm leej lwm tus, lossis kev noj haus ib yam. Yeej vim peb nyob rau lub teb chaws no lawv hais tias individualism, koj tsuas khes txog koj tus kheej xwb. Tiam sis hnub no kuv qhia rau koj, peb teeb church vim peb xav kom muaj ib qhov chaw peb ua ministry, qhov ministry yuav qhia rau koj thiab rau kuv peb kom peb txawj hlub lwm tus. Peb txhob xyaum ua cov neeg qias dub, peb siab nqis nqaim li ntawd. Ces peb ua ministry tau zuj zus, peb yuav muaj lub siab dav zuj zus ua. Qhov xub thawj yog peb ua mission. Peb teeb lub church uas yog peb muaj qhov mission, peb muaj ib qhov chaw ua mission. Qhov mission ntawd mas yog tsis yog tus coj lawm leej lwm tus los xwb. Es Vajtswv txoj lus yeej qhia meej nyob rau Mathais tshooj 28 hais tias kom peb coj tib neeg ntseeg Vajtswv, peb coj lawv los ua disciple thiab. Ces peb yeej paub hais tias kom peb yuav tau mus coj leej lwm tus. Muaj ntau leej ntau tus yuav tsis tau paub txog qhov mission. Mas koj ntsia peb cov Hmoob ib yam nkaus, peb tsis tau paub txog hais tias yog vim li cas cov ntseeg no peb tuaj mus qhia Vajtswv txoj lus rau peb ua luaj li, mas lawv tseem tias nej tsis txhob tuaj khos xas nas rau peb, nej txhob tuaj khos xas nas rau peb cov tsis tau ntseeg Vajtswv no, peb tsis xom cai. Mas ntau zaus lawm nej saib cov hais li no mas yog lawv tsis tau paub txog hais tias qhov mission yog dab tsi. Los peb qhov tsis tau paub ntawd yog li cas? Peb cov Hmoob ib txwm ua lub neej mas lub neej no, yog hnub no kuv paub hais tias muaj ib lub pas dej nyob tod lossis ib tug dej nyob tod mas nws muaj ntses ntau nyob tod, kuv tsis qhia nej, peb Hmoob lub neej, kuv tsis kam qhia nej qhov yuav tau noj mas kuv tsis qhia nej. Tod muaj lub pas ntses nyob tod muaj ntses ntau mas kuv tsis qhia nej. Tod muaj ib co koog xyoob nyob tod mas muaj ntsuag xyoob ntau mas kuv tsis kam qhia nej, rau qhov kuv xav kom cov xyoob thiab cov ntses ntawd yog kuv tib leeg tug xwb. Lub hav zoov tom no muaj nas muaj noog mas muaj ntau tom no mas kuv xav tias kuv tsis txhob qhia nej na, Hmoob lub neej thiab tus txheeb ces cia kuv, cia kuv tib leeg paub tias muaj hav zoov muaj tom no, lub hav zoov tom no mas muaj nas muaj noog, cia kuv tib leeg tua xwb. Hnub no kuv paub ib co tshuaj kho mob mas kuv tsis qhia nej, kuv cia kom no kuv tib leeg txawj paub cov tshuaj ntawd xwb, kuv kho mob xwb, txhua yam yog kuv tug xwb, Hmoob lub neej ib txwm. Tab sis zoo siab tias hnub no koj thiab kuv peb los ntseeg Vajtswv, Vajtswv hais, Tswv Yexus tias txhob ua li ntawd, txhob ua lub neej zoo li ntawd. Lub neej uas koj pom hais tias ib qho kev zoo no, qhov yuav tau noj thiab qhov txoj kev zoo ntawd mas txhob muab npog rau koj tes, cia mus coj mus cob qhia. Tswv Yexus thiaj hais rau koj thiab kuv peb tias hnub no koj paub txoj kev tias yuav tau txoj sia ntev dhau mus ib txhis mas txhob cia koj ib leeg tau txoj sia ntev dhau mus ib txhis xwb. Hnub no kuv xav kom koj mus qhia qhov zoo rau lwm leej lwm tus kom lawv paub txog, txhob ua lub neej zoo li cov Hmoob thaum paub tias qhov no yuav tau noj ces cia koj ib leeg tau noj xwb. Pub rau txhua leej txhua tus noj. Hnub no koj paub txoj kev yuav mus txoj ntuj ceeb tsheej lossis tau txoj sia ntev dhau mus ib txhis, txhob cia koj ib leeg xwb. Coj mus qhia kom thoob plaws. Peb cov ntseeg thiaj li yog ib co ntseeg li ntawd lawm. Thaum peb los ua ntseeg, ib tug ntseeg peb paub txog qhov mission peb thiaj tias yes, hnub no kuv paub tias qhov no yog qhov zoo, txoj kev no yog txoj kev yuav tau zoo, txoj kev no yog txoj kev yuav ua rau kuv ib tug neeg ncaj ncees, tus neeg dawb huv, tus neeg zoo, yuav tau lub neej zoo mas kuv tsis cob, kuv tsis muab cia rau kuv leeg xwb, kuv pheej yuav tsum muab qhia rau leej twg thiab. Ces qhov mission ntawd ua rau koj thiab rau kuv peb ua li kuv hais, ua ib tug neeg mloog zog mloog li lawm. Ces peb thiaj li teeb kom lub church muaj tsib yam kuv hais, muaj kev worship, muaj fellowship, muaj rau peb muaj discipleship, muaj rau peb muaj ministry, thiab thaum kawg yog kom peb muaj mission. Ces thaum koj paub hais li kuv hais ntawd lawm tias yav tas los peb thiaj ua lub neej zoo li ntawd, qhov twg zoo yam mas peb cia rau peb xwb, tab sis hnub no peb los ntseeg Tswv Yexus mas peb paub hais tias peb txhob ua li ntawd. Yam twg yuav tau noj mas peb qhia rau leej lwm tus tib si ntag. Yam twg yog yuav ua rau neeg lub neej zoo mas peb qhia lub neej, peb qhia rau leej lwm tus thiab, kom lawv txawj los ua neeg zoo thiab, peb tsis zoo li thaum ub lawm. Cia txawj cia kuv neeg txawj xwb, cia zoo cia kuv neeg zoo xwb, peb tsis ua lub neej zoo li thaum ub, lub neej ub ntawd. Kuv thiaj tias peb cov ntseeg ib txhia mas yog peb tau paub zoo lawm zoo nkaus peb cov ntseeg yog cov neeg txawj siab dav siab noj tuaj lawm. Peb tsis qia dub txoj kev txawj ntse, peb tsis qia dub txoj kev zoo lawm. Txoj kev zoo mas peb qhia rau leej lwm tus, txoj kev zoo mas peb muab cob qhia rau leej lwm tus kom lawv paub thiab lawv txawj ua neej zoo tuaj mus thiab. Ces yog li ntawd, ua li kuv hais, yog ua ntej hnub no, es thaum tib neeg nug koj hais tias yog vim li cas nej thiaj pheej ua ib pawg ntseeg lossis ua ib lub church li ntawd, mas yog koj twb yog ib tug uas tsis txawj los yog koj tsis paub tias teb li cas, cia siab hais tias qhov sermon hnub no, qhov cob qhia hnub no yuav qhia rau koj hais tias koj paub teb rau lawv yog vim li cas peb thiaj ua ib pawg ntseeg. Yog koj twb ho yog ib tug uas yeej xav tias kuv yeej paub tias yog vim li cas peb ua ib pawg ntseeg, cia siab hais tias rau koj thiab kuv peb yuav xav ib yam thiab. Tiam sis hnub no, kuv li kuv hais ntawd, kom koj nco ntsoov hais tias peb ua ib pawg ntseeg lossis peb teeb kom muaj ib lub church, tsis yog peb teeb lub church kom ua lub temple. Zoo li lub vav hauj sam thaum twg yog peb poob kas ces pab dab tsi no ces peb mam mus vav hauj sam, cov hauj sam pab peb xwb. Lossis tsis yog peb yuav teeb lub church zoo ib yam lub koom haum es kom muaj ib qho cov service, ces koj poob kas kev service no ces koj mus tau lub church xwb. Ntau zaus yeej tseeb tiag mas peb pawg ntseeg los peb lub church yeej pab cov service ntawd tiag, tiam sis kom peb txhob siv lub church zoo li qhov service ntawd xwb, ces koj mus muab service tag ces koj mus koj lawm koj tsis kawm, koj tsis txoj lus ke. Tiam sis hnub no kom peb paub hais tias peb teeb lub church vim muaj tsib lub hom phiaj li kuv hais. Peb teeb lub church kom peb muaj ib qho chaw tuaj pe hawm Vajtswv. Peb teeb lub church kom peb muaj ib qho chaw tuaj peb fellowship ua ke. Peb teeb lub church kom peb muaj qhov kev cob qhia rau peb sawv daws ua thawj coj, ua thwj tim rau ntawm Yexus, peb ua ib cov disciples. Peb teeb lub church kom peb muaj ib qho chaw peb ua ministry ua ke, peb tuaj ua community service ua ke, peb loj hlob rau sab ntawd kom peb txawj hlub luag leej, es txhob yog hlub yus tus kheej xwb, tiam sis peb hlub luag leej. Thiab peb teeb lub church los yog kom peb txawj muaj ib qho chaw peb ua mission. Ces peb txhob muab tej kev txawj ntse, yam kuv paub tias yuav zoo rau kuv, mas kuv txhob muab npog rau kuv xwb, tiam sis kuv muab cob qhia rau nej kom tag huv tib si. Nej ntsia peb cov professor, peb cov xib fwb peb yeej ua li tiag. Kuv saib qhov twg yog qhov yuav cob qhia kom sawv daws tau lub neej zoo, peb cov xib fwb yeej muab qhia rau nej tag huv tib si. Peb tsis yog yuav cia qhia kuv xwb, hnub no kuv kawm tau qhov no yuav zoo no yom, es yuav ua kom kuv lub neej vam meej, kuv tsis yog muab npog rau kuv ib leeg txawj xwb, tiam sis yeej muab qhia rau sawv daws xwb. Ces qhov mission yog yuav qhia ua los toj thiab kom peb paub txog. Kuv coj peb kawm Vajtswv txoj lus li no xwb, es ua li kuv hais ntawd, thov kom Vajtswv foom koob hmoov rau koj thiab rau kuv peb kom peb sib txhawb nqa li no. Peb tuaj mus ua ib pawg ntseeg lawm peb sib txhawb nqa, peb ua lub church peb sib txhawb nqa li no mus yav tom ntej, es kom peb ua lub neej zoo rau lub ntiaj teb ntawm no. Tiam sis thaum peb ua lub neej zoo rau lub ntiaj teb no, peb neej ncaj ncees rau lub ntiaj teb no lawm, ntseeg tias peb txawm ho tag txoj sia lawm los peb yeej tau txoj sia ntev dhau mus ib txhis thiab. Peb sawv daws